Ils ont brisé l'héritage, ce fil tendu entre nos âmes et nos racines. Ils ont troqué la chaleur d'un foyer contre la lueur bleue d'un écran sans mémoire. Les mots d'amour sont devenus des notifications, les promesses des brouillons jamais envoyés. L'engagement, un mot trop lourd pour leur langue fragile, ils fuient toujours. À la première faille, à la première difficulté, au premier vrai silence. Avant, on construisait main dans la main, cœur dans le dur, on réparait ce qui cassait. Aujourd'hui, on remplace les gens, les rêves, les familles, comme si rien n'avait de valeur, comme si tout pouvait se jeter. Les anciens bâtissaient des murs de pierre, nous, on érige des façades. On s'expose, on s'impose, mais on n'impose plus rien à soi-même. Le mot devoir fait peur, le mot dévouement est une langue morte, et dans ce cimetière des valeurs, chacun vient déposer son ego comme une fleur en plastique. On vit dans une société malade où la douleur se like et la misère se scrolle, où la vérité dérange et où la fuite est devenue une discipline olympique. Les hommes, non, je ne les nommerai pas, mais leurs épaules ploient sous des charges qu'ils n'ont plus le droit d'avouer, sous des attentes qu'ils n'ont pas choisies, sous le silence qu'on leur a imposé. Ils se taisent parce qu'exister fait peur, parce qu'être fort c'est suspect, et que tomber c'est interdit. On a inversé le monde, les repères se sont effondrés dans le bruit blanc du confort. On a tout, mais on ne vaut plus rien, des vies pleines mais des cœurs vides, des maisons sans foyer, des couples sans amour, des enfants sans modèle et des anciens qu'on oublie dès qu'ils ferment la porte. On appelle ça le progrès, moi j'appelle ça la perte. On ne sait plus réparer ce qui saigne, on met un pansement de fuite sur chaque douleur et on court vers le néant en prétendant vivre. Ils ont cassé la chaîne, ce lien entre les sacrifices d'hier et la légèreté d'aujourd'hui. Ils ont tout reçu mais ils ne remercient plus. Ils n'aiment pas, ils consomment, ils ne vivent pas, ils occupent, ils ne rêvent pas, ils défilent. Et moi, je parle pour ceux qu'on n'écoute plus, pour les mains calleuses qui ont bâti nos routes, pour les regards sincères qui croyaient encore en la parole donnée, pour les cœurs qui savaient souffrir sans disparaître. Parce que la grandeur, c'était pas dans la gloire, c'était dans la constance, dans ce je reste quand tout pousse à partir, dans ce je t'aime qu'on prouve plus qu'on prononce. Mais aujourd'hui, ce monde ne veut plus mériter ce qu'il désire. Il veut tout de suite, sans douleur, sans trace, sans âme. Et je vois leurs yeux vides, leurs sourires forcés, leur vie qu'ils maquillent pour se faire croire heureux. Ils ne savent plus écouter le silence, ils ont peur de ce qu'ils y trouveraient. Parce qu'au fond ils le sentent, ils ont tout perdu sans même se battre. Je leur dirais bien de se réveiller, de redresser la tête, de se souvenir de ce qu'a coûté leur confort. Mais comment réveiller quelqu'un qui dort dans un rêve qu'il croit réel? Alors je parle, pas pour les sauver, il est peut-être trop tard, mais pour laisser un écho, un cri, un témoin, pour rappeler qu'avant eux il y avait des hommes, des vrais, pas des ombres connectées, des hommes qui donnaient sens à la vie, pas ceux qui la commentent. Et quand viendra le jour où ils chercheront un repère, quand ils réaliseront qu'ils ont tout détruit, il ne restera qu'un silence, celui de ceux qu'ils ont brisés.